Mina maringphāsālala na iya ringphāngai, khiwui vang khala jiakha, akhama zimiksho, October 22nd, 2025, ishāvā kala nashāvāli jail li sanghailaga, khuikashok kathānda, shāvā avākhara ungki kaji chi maningma. Avākhara hi hithai, hithai, hithai chila explanation darkar masāluimana. Statement li leiya, hāngkahai leiya kaji pava, "Action speak louder than words" kaji chi ana sāmiserkahai. Ithumna chili theiserkahaina. Akhama zimiksho hi ungkhavai, chithāda maungkida, avāram, pharākasang avāramli ungra da, mathiranglaga ungphungki kajina. Thāna, tongana katomserlei, hi shong chi shongna media li ara circulate sālaga tarākha zatdalei. Akhama zimiksho hi ishi Tangkhul miyur hi kachikathā miyur khala kaji chila minala theiki kajina. Welcome tharan sākhuisa, kala seihā kasāli phaningmisa. Akhama zimiksho kaphā sāra chieina zakshila ungnaipai. Vang mahāngrarmana, ithum katonga aja zimikshola ila thāda vang seihā sāmira, sāmilākra. Ithum katongana seihā sāmida, thangthu thup eina welcome sākhuisa.